Вот я все твали. Карай, телефон хорня. Алло. Маған кіріп алдым, етіп алдысын? Маған магазинге тоқтадым. Бопты, қайыр. Сіз қойын телефонды? Сан бірінші қой. Йо, маған сізге етіп алмай. Сіз қойын телефонды. Сан бірінші қой. Йо, сіз қойын дұдам. Сан бір қой. Телефон номері неші? Сіз қойын дұдам. Сан бірінші қой. Йо, сіз қойын дұдам. Сан бірінші қой. Маған айттым, өзіңіз қойын. Йо, сан бірінші қой. Йо, сіз қойын телефонды. Бопты мен. Ой, телефонды қойып қойдым ба? Мен жүзімге телефонды қойып қойдым ба? Қазір 5000 тапсам телефонды қойып қойдым ба? Болды, түгеді қана түсінгей ма? Жетірем ба ма? Блогерім сана? Қызлы немеге, ұнақасылы етілі немеге? Осы қызларымдан жүрірді.